Sebuah kapal tidak akan tenggelam meskipun dihantam badai dan ombak besar, karena kekuatan dan ketahanan terletak pada kemampuannya untuk menghadapi tantangan. Namun kapal hanya akan tenggelam jika air dari luar masuk memenuhi ruang di dalamnya. Dalam kehidupan, bukanlah ancaman dari luar yang paling berbahaya, melainkan ketidakmampuan kita untuk menjaga ketenangan di dalam diri. Ketika badai kehidupan menerpa, penting bagi kita untuk mengingat bahwa tidak ada yang dapat mengalahkan kita, kecuali kita membiarkan keraguan, ketakutan, dan kegelisahan masuk ke dalam hati kita. Maka, tetaplah berpegang pada keyakinan dan harapan agar kita mampu berlayar dengan tegar meski arus mencoba menyeret kita ke bawah. Tetap semangat dan selamat berjuang.